Сийлахь волу Дала кхидӀа боху вайга, вайна хьехам беш, вайна хьехар деш: шу ларлойла шу къайлаха, тӀохалахьа долчу массочу къинойх. Масала, стагана цхьа шайтӀа вон хӀума дагадоуьйту, вон хӀума шена дагадиъча, цо: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьлла, шайтӀа лалла а ца лаллуша, кхидӀа и вон хӀума шен ойла а еш, хӀа, иштта хилча дика хир дара, вуьшта хилча дика хир дара бохуша, оцу хӀума тӀехь ойла а еш Ӏа иза. И шен даг чу деана долу вон хӀума цо дӀа ца доккхий, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьлла, иза долуш цуьнан дегӀа тӀе дер ду. Цундела цо и шен даг чу тесна долу вон хӀума, цунна «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла дӀадаккха деза иза. Я тӀохалахь лелош йолу вон Ӏамал, шайтӀо вон Ӏамал е олий, тӀохал дагайоуьйту цунна. Иза вон Ӏамалха дӀахада веза иштта. Аьлча тӀохалахь йолу Ӏамал, иза адамо еш ният дар ду, масала, догӀу вон Ӏамал йийр ю ша аьлла. Хуьлийла иза хӀума лачкъаяр, хуьлийла иза Делан некъа тӀехь букъ тохар, хуьлийла иза харцдерг дийцар, хуьлийла иза я зина. Башхо яц, муьлхха Дала магийна доцуш долу хӀума дийр ду аьлла шен ният дина воьдуш валахь, я даг чохь ният далахь, «وذروا», боху Дала, шу ларлойла. «وذروا ظاهر الإثم وباطنه». Шу ларлойла къинах. Ша и къа далахь тӀохал лелаш, я къайлаха лелаш. И хуьлийла аша деш долу къа шайн дегӀаца, я и хуьлийла шу даг чохь долу къа. И хуьлийла аша деш долу къа, я и хуьлийла шуна дан лууш долу къа. Цу шинна къинах ларлойла шу, боху Дала. Баккъалла а, ахь ала, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла а сан Дала хьарам ма дина боьха мел долу хӀума, хуьлийла иза тӀохал, хуьлийла иза я къайлаха. Аьлча хуьлийла иза ахь лелош долу и къа тӀохал даьлла, Ӏамалций, я хуьлийла иза и боьха хӀума даг чохь. Ахь иза дӀадоккхийла. Хьарам догӀу, боьха хӀума догӀу иза. Аьлча вон ойланаш ян мегар дац, боьха ойланаш ян мегар дац. Айхьа иштта хӀара дийр дарий, важа дийр дарий бохуш, боьха ойланаш ян мегар дац. Уьш шайтӀанера ду, хьан уьш даг чу йиъча, уьш дӀаяха еза ахь. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьлла, АллахӀ хьахавар тӀехь. Цундела цуьнан меттана кхин хӀума далош, Дала кхечанхьа ма-аллара: «الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا». Бу и нах, боху Дала, шен баккъал болу лайш, шайн Дела хьахош берш, шаьш лаьттачу хенахь, хевшачу хенахь, тевжанчу хенахь. Ойла а йо цара АллахӀа кхоьллина долчу Ӏаламах. Тхан Дела, хӀара ма эрна ца кхоьллина ахь, ма доккха хӀума ду ахь хӀара кхоьллина долу Ӏалам, олий, АллахӀан ойла а йо цара. Аьлча вон хӀуманна ойла ца йо цара, боьхачу хӀуманна ойла а ца йо цара, Дала хьарам динчу къинойх ойла а ца йо цара. Цара ойла еш дерг хӀун ду? АллахӀ ву, АллахӀан Ӏалам ду. Ойла йо цара АллахӀан дашах, АллахӀан Къуръанах, кхечанхьа ма-аллара: «أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها». Ца йо те цара ойла Къуръанах? Я церан дегнашка тӀехь мухӀар ду те, боху Дала, дӀатоьхна, я догӀа ду те дӀатоьхна, боху Дала, церан дегнашкахь, ойла ца йойтуш. Цо хӀун гойту аьлча, бусалба стага ойла ян езаш хилар АллахӀан динах, Къуръанах, Делахь хӀун маьӀна ду те хӀокху аятан? ХӀун маьӀна ду те хӀокху хьадисан? Муха ду те? ХӀун боху те кхо бохуша, доьшуш, хоьттуш, Ӏамош, Дела хьахош, Делахь, я АллахӀ, ма хаза кхоьллина ахь тхо, ма куцех кхоьллина ахь тхо, ма хаза ду хӀара Ӏалам, ма сийлахь, ма воккха, ма ницкъ болуш ву-кх хьо, бохуш, АллахӀан ойла йо цо, АллахӀан герга воьду иза. Амма и даг чу шайтӀано туьйсуш йолу вон ойланаш, боьха хӀуманаш, уьш хӀоранна туьйсуш ду, хӀунда аьлча хӀоранна тӀехӀиттина ду и иблис. Царах дӀахеда иза, уьш ца до цо, царах вухаволу иза. Царна: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», олий, АллахӀца цу шайтӀанах гена а волий, цо даг туьйсуш йолу вон ойланах гена а волий, Дела хьахаво цо. «يذكرون الله قياما». Дуккха а Дела хьахаво цо ша лаьтташ волуш, хиъна Ӏаш, тевжина Ӏаш волуш. Кхечанхьа боху Дала: «وذكروا الله كثيرا». Дела дуккха а хьахийра цара боху. Аьлча нагахь санна ахь даиман Дела хьахош валахь маттаца а, дагаца а, тӀаккха хьан дегӀо а, хьан даго а дика Ӏамал бен йийр яц. «إنما الأعمال بالنيات», муьлхха еш йолу Ӏамал ниятций ю. Аьлча дагций. Мел ахь тӀехула еш ерг мел дика Ӏамал елахь а, амма хьан и Делан дуьхьа яцахь, хьуна цунах пайда а я мела а хуьлуш ма бац иза эхарт дийнахь. Цундела боху, «وما بطن», къайлаха хиллачух а, аьлча хьан даг чохь долу хӀума дуй, иза дӀадаккхийла аша боху, нагахь санна и боьха далахь. И хӀун ду? Масала, рияъ ду. Рияъ иза чӀогӀа боьха хӀума ду. Делан дуьхьа ца хилар, кхечун дуьхьа хилар ахь деш долу хӀума. Ахь еш йолу Ӏамал дика елахь а, Делан дуьхьа яцахь, хьуна цунах бала пайда ма бац иза. ТӀаккха и рияъ чӀогӀа боьха хӀума ю. И хӀунда ду аьлча боьха хӀума, ахь еш йолу дика Ӏамал, сагӀа, джихӀад, Ӏилма Ӏамадар, Къуръан дешар, марха, закат, хьаьж цӀа вахар, ламаз, и ша йолу хьан Ӏамал, иза рияъо йохош ю. Ахь еш йолу Ӏамалах хьуна бала пайда ца хуьлуьйту цо. Цундела и уггар чӀогӀа боьха Ӏамал ю. Эцу кепара ю кхидӀа долу хӀумаш, даг туьйсуш долу зинаш, даг туьйсуш долу кхидӀа вон хӀуманаш, хьагӀнаш. Цхьа стагех хьагӀ хуьлу, стагах цабезам хуьлу. ТӀаккха юханехь и цабезам цуьнан совнах а болий, даг чуьра дӀа а ца боккхуьй, цо тӀаьххьара гӀийбат дан воллой. ТӀаккха юханехь цунна цхьа зен дан воллой, тӀаккха цуьнца дов долу, дӀа а олу, схьа а олу. И шадерриге и даг чуьра хьайолуш йолу вон Ӏамал ю иза. Амма цо шен даг чу хьагӀ йиъча, эцу стагах лаьцна ца везавелла, амма «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим», шайтӀа ду-кх суна хьоьхуш дерг и олий, цо и шайтӀа охьатаӀадой, тӀаккха цо дика Ӏамал йийр ю. Аьлча цо цунна гӀийбат дийр дац, дика хьастор ву цо. Цо цуьнца дов доккхур дац, мула гӀо дийр ду цо. Цундела Дала и Ӏамал шиъ чӀогӀа юьйцуш ю, тӀехулахь ерг, къайлаха ерг, дегӀо еш ерг, даго еш ерг. Даго еш йолу Ӏамал иза ният ду. Даго еш йолу Ӏамал иза хьагӀ ю, цабезам бу. И ша долу хӀума даго деш ду и хӀумаш. Уьш ахь дӀадоху, хьайн дог ахь цӀандо, хьан дог хьан цӀена хилча, тӀаккха хьан дегӀ цӀена хуьлу. ХӀунда аьлча даго хьоьхуш дерг до дегӀо дукха хьолахь. Эцу даго нагахь санна вониг хьоьхуш делахь, цу чохь дерг шайтӀа ду, и шайтӀа дӀа а даьккхина, цуьнан меттана диканиг хьоьхуьйтийла ахь хьайна, хьайн дагана. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна: «قلنا يا رسول الله», шаьш элира боху, хӀай Делан элча: «إذا رأيناك رقت قلوبنا», хьо шайна гича, шайн дегнаш кӀедало, кӀадло шайн, ийман хьаладолу шайн. Ийман хьаладолу шайн, дика хуьлу шаьш аьлла. Амма хьо волчуьра дӀадахча, тӀаккха дегнаш гӀелло шайн. И хӀун ду шайн аьлла? Кхоьруш хилла-кх уьш, я мунапикъал ду те, я хӀун ду аьлла. Элчано аьлла тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шу нагахь санна иштта хуьлуш делахьара, ша волчохь хиларх тера хуьлуш делахьара шу цӀа дахча а, тӀаккха шу лакхара даржехь хир ма дара, маликаша, Ӏалайхимуссалату вассалам, шайца гергарло лелош. Шу долчу хьошалгӀа оьхуш маликаш, оццул чӀогӀа дарже хьаладевр дара шу. Амма делахь а, шу иштта дац, шу цӀа дахча, шу ийманаш гӀелло, шу шайн зударшна тӀе а доьрзу, шу шайн берашна тӀе а доьрзу, шайн дуьненан цхьацца хӀума а леладо, аша йохкар-эцар. Цу кепара мелла а охьадолу шу иза. Къинош латош хуьлу бусалба стаг, амма ша латош долу къинна гечдар доьхуш хуьлу иза. Ша латош долу къин и гечдар доьхуш валахьа, Дала цо латийна долу къа цӀа далахь дӀадоккху, цуьнан меттана 10 дика а яздо. Иза АллахӀана боккха къинхетам бу. Ахь, масала, къа латий, ахь и латийна долу къа, цуьнан ахь тоба ма динна, Дала ахь латийна долу къа дӀадоккху, цуьнан меттана 10 дика яздо. Кхечу хьадисехь деана а ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, АллахӀа олу аьлла: нагахь санна цхьана лайно къа латийча, юха эцу къанна шена гечдар дехча, Дала олу боху: «إن لي عبدا أذنب ذنبا». Шен лай ву, эцу шен лайно къа латийра аьлла. «فعلم أن له ربا يغفر ذنبا». Юха цунна хиира, шен Дела вуй, шен къинна гечдеш. Юха шен Делегара цо гечдар дийхира, ша цунна гечдира. Юха а къа латадо цо, юха а хиира цунна шен Дела вуй, шен къинна гечдеш, ша цунна гечдира. Юха а къа латийра цо, юха а дийхира, юха а ша гечдира. Иштта деха хьадуьйцуш хьадис ду иза. Доккха деха хьадис. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ инзаре чӀогӀа къинхетаме хилар. ХӀокху аято хӀун гойту? Бусалба стаг ларвала везаш хилар, тӀохлахь йолу а, даг чохь йолу а, гуш йолу а, гуш йоцу а боьхачу Ӏамалах. ХӀунда аьлча и боьха Ӏамал ю бахьана хьо ялсаманан гена воккхуш, хьо жоьжахатан улле вуьгуш. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху кхечанхьа: «عليكم بلا إله إلا الله والاستغفار فأكثروا منهما». Аша даиман олийла дуккха а: «لا إله إلا الله، أستغفر الله». И дукха олуш хуьлийла шу. «فإن إبليس قال», баккъала иблисо ала ма аьлла, Делан неӀалт цунна хиларг: «أهلكت الناس بالذنوب». Ша адамаш хӀаллакдо, цаьрга къинош летуьйтуш, летадойтуш. «وأهلكوني بلا إله إلا الله واستغفار». Амма юха эцу наха ша до хӀаллак, ла илаха иллаллахӀ дукха бахарца, астагӀфируллахӀ дукха бахарца аьлча, дохкох бовларца а. «فلما رأيت ذلك», юханехь шена и гича цаьргара соцуш дац иза. Цо боху: «أهلكتهم بالأهواء». Ша уьш тӀаккха хӀаллакбира шайн лаамашца. Аьлча шайн лаамашна уьш тӀехӀуьттуьйтуш хилийтира ша. «وهم يحسبون أنهم مهتدون». Царна мотт а моьттуш, шаьш нийса некъа тӀехь бу. И муха ду аьлча, и мунепакъийн хӀума ду иза. Иза муртаддийн хӀума ду хӀинца дерг. Цара цхьа дика Ӏамал йо, мунафикъ наха, муртад наха, масала, цара сагӀа а ло, таханлерчу дийнахь къаьстина. Цара сагӀа а ло, Къуръан доьшу, Къуръан Ӏамадо, тӀаккха хьаьжцӀе а боьлху, хьуьжарш хьа а йоьллу, дуккха а дика белхаш бо цара. Да, шарӀехь болуш болу, Къуръан чохь буьйцуш болу, суннатехь буьйцуш болу дуккха а дика белхаш бо цара. Амма и шайн ша болу белхаш, шаьш еш йолу и дика Ӏамал йохош йолу кхин Ӏамал йо цара. И хӀун ю? Хьарам-хьанал ца къестош, нехан рицкъ дуу цара. АллахӀан дин дӀадоккхуш, АллахӀан шарӀ дӀадоккхуш, чу веана волу керста стаганна гӀо деш, цунна гӀонча хуьлий дӀахӀутту иза. Шен керста хьукам дӀахӀоттош волу керста стаганна гӀо до цо. Шен лаамна тӀехӀоттар ду иза. Цунна хаьа, и нийса доций. Цунна хаьа, ша бусалба валахь, дӀахӀотто дезаш дерг шарӀ дуй. Цунна хаьа, ша бусалба валахь, керста стаганций улле а хӀоьттина, цунна накъост а хилла, белшах белш а тоьхна, когах ког а тоьхна лела йиш йоций цунна хаьа. Цхьана могӀаре дӀа а хӀоьттина. Амма шен лаамна тӀехӀутту иза, дуьне дезалой, дарж дезалой, ахча дезалой, хӀусам езалой, паргӀат Ӏалу и. ХӀунда аьлча бусалба динан и хала ду. Хала ду бохург хӀун ду? Хьо бусалба хилча, Дала хьо зоь, хьуна тӀе хало йоуьйту. Мацло, хьагло, шелло, Делан некъа тӀе къахьега дезаш хуьлу хьо. Аьлча хьайн лаамаш ахь охьатаӀо безаш хуьлу. Хьан дегӀан лаам хӀун бу? Дижина Ӏиллар, мерзаниг яар, йовхачехь Ӏар, хазниг тӀейохар, цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ зуда хилар, юха тӀе кӀел бераш хилар, уьш хьестар, хьайна юкъахь уьш кхиар, юха берийн бераш гар. И ша берриге хьан дегӀан лаам бу. И хаза лаам бу, дика лаам бу, и мегаш хӀума ду, и хьанал ду. Амма цхьа хӀума ду. Иштта атта ца хуьлу бусалба стеган дахар, иштта атта ца хуьлу. Бусалба стаг аравала везаш хуьлу, доьзал Ӏадбитина, хӀусам Ӏадитина, хӀусамнана Ӏадитина, бераш Ӏаддитина, болх Ӏадбитина, цуьнан мацвала везаш хуьлу, хьагвала везаш хуьлу, лазо кхерам болуш тӀе а кхочуш, дӀа а кхелха, чолакх вуьсу, заьӀап вуьсу, и шадолу хӀумаш хуьлуш хуьлу. Аьлчи, шен лаамаш охьа а таӀийна эша бахь цо. ТӀаккха Делан некъа тӀехь хьега ма-деззара къахьегалла цуьнга, амма шен лааман тӀехь хӀоттахьа, тӀаккха кхин хӀумаш нисло цунна. Масала, сагӀа ло аса, хӀунеаниг ло аса, важа до аса, хьаьжцӀа вахана аса, шадолу ислам дин и долуш санна. И ислам дин хӀумаш ду уьш, сагӀа далар, хьаьжцӀа вахар, амма уьш хила Ӏаш дац. Бусалба стаг шен динна чуваларх тоьуш дац, и дин лардан дезаш ду цо, ша цу чуьра араваларна кхоьруш. Ткъа дин чуьра араволу иза шен лаамашна тӀехӀоттахь. И лаамашна тӀехӀоттар бахьанашах цхьа бахьана ду, дуьне деза а лой, шен дин дохкар, шен латта дохкар, шен пачхьалкх йохкар керстаган, цунна муьтӀахь хилар. Керстаган муьтӀахь хилар, Дала хьарам дина долчу хӀуманах керстаган муьтӀахь хилар. Дала хьарам дина долчу хӀуманах. Иза керстанал ду. Керстаган муьтӀахь хилар, Дала хьарам дина долчу хӀуманна тӀехь, иза керстанал ду. Масала, керстаганна муьтӀахь хила йиш яц хьан, цуьнца дӀа а хӀоьттина тӀом беш. Къаьстина бусалба нехачу латтана тӀехь, къаьстина бусалба нахана дуьхьал. Нагахь санна хьо керстаган улле дӀа а хӀоьттина, цуьнан куьйга кӀелахь а волуш, хьо тӀом беш валахь бусалбачу нахана дуьхьал, башхо яц ахь цигахь деш дерг хӀуъа делахь, хьо хуьлийла цигахь гӀаролехь, хьо хуьлийла цигахь царна бепиг деш. Хьо царах цхьаъ ву. Аьлчи хьо царах цхьаъ керста ву. Ахь хьо мел чӀогӀа бусалба ву бахахь, амма керстанех ма-гарра дӀа а хӀоьттина, хьо бусалбачу нахана дуьхьал болх беш валахь, бусалба наха латтана тӀевеана и керсте волуш хьо цунна уллехь валахь, хьо изза ву. Шишина юкъахь цхьаьллиг цхьа башхо яц, я дуьненахь, я эхартахь. Дуьненахь шишиъ цхьатерра керста хуьлу, эхартахь шишиъ цхьаьний жоьжахатичохь хуьлу. ТӀаьхьий хьалхий хӀоьттина. Амма хьан хьал а, хьо иштта валахь, цул а ирча хир ду. ХӀунда? Иза ша шен ослехь, шен бухехь керста ву, амма хьо бусалба а хилла, и хьайна чу виъча, цуьнах кхера а велла, я цунна вохка а велла, цунна балха вогӀу, я цунна улле дӀахӀоьттайо. Хьан хьал кхин ирча хуьлу. Хьо иза керста хилла а ца Ӏаш, хьо кхин чӀогӀа сий доцуш хуьлу, хьо кхин чӀогӀа кӀилло хуьлу. Цундела боху хӀокху иблисо: амма ша уьш хӀаллакбира, шайн лаамаш уьш тӀаьхьа а хӀиттийна. وهم يحسبون أنهم مهتدون. Царна шаьш мотт а моьттуш нийса некъа тӀехь бу. Аьлчи царна моьтту шаьш хьаьжцӀа бахча, шаьш сагӀа делча, шаьш ламазе бахча, шаьш рузба дича, шаьш боберан коьрта тӀе куьг хьаькхча, ша дерриге шайн дӀанисделла моьтту царна. Амма царна ца хаьа, керстаган улле дӀа а хӀоьттина бусалба стаганна дуьхьал болх бар, тӀом бар, иза дин чуьра аравоккхуш долу хӀума дуй. Амма и хаахь а, ца хаахь а, и лелош верг, цо еш йолу кхидӀа йолу дикачу Ӏамалах бала пайда бац. Цундела Дала боху хӀокху меттехь: «وذروا ظاهر الإثم وباطنه». Шу ларлойла массо а чу къах, ша долуш долу хуьлу деш долу дегӀаца тӀехула нахана гагуш, я къайлах. Цу шинний къих хьо ларлойла, хӀунда аьлча ша хьоьгара жоп доьхур долуш ду хьуна иза. И ша лелийна хила долу и боьха хӀума, и къа, и Далла Ӏеса хилар, и дин чуьра ара волуш долу хӀума, кхидолу къинош, уьш юха-юха ца деш, сеца и цу тӀехь. ТӀадам а биллина, кхин аса ца до аьлла. «وهم يعلمون», шайна хаа а хууш. Эцу нахана ша гечдийр ду боху Дала. Къа дарх а, ахь хьайх дина долчу къах тоба дой, ша хьуна гечдийр ду боху Дала. И муьлхха къа далахь, и хуьлийла ширк, и хуьлийла керстанал, ахь хьой валале цуьнах тоба дой, Дан ма-деззара Ша хьуна гечдийр ду. Гечдийр дац Дала ширканна я керстаналлина, валле цо тоба ца дахь. Валле тоба дой, гечдийр ду. Дала гечдийр дац эхарт дийнахь тоба ца деш илахь. Амма ша валле цо тоба дой, Дала гечдийр ду. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين, боху Дала. Эхарт дийнахьа шеца керстаналла дина болу нах, мунапикъ нах, муртад нах, мушрик нах, копар нах схьабогӀур бу. Царна и Делан Ӏазап гича, цара эр ду: «آمنا بالله وحده», оха ийман ма дилли ша цхьаъ волчу АллахӀ Делах. «وكفرنا بما كنا به مشركين». Хьалха оха мел лелийна долчу ширках, керстаналлах тхо дӀа а ма хеди. Дала боху: «لم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا». ХӀинца цара цу хенахь дуьллуш долчу ийманах бала пайда хир ма бац. ХӀунда? «سنة الله التي قد خلت في عباده». Шен суннат ду и, боху Дала, аьлчи, шен гӀиллакх ду и, я шен Ӏадат ду и, боху Дала, эхарт дийнахь хьан виънарг вари тоба даза. Цунна геч ца до аьлла. ХӀунда аьлча: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Баккъалла АллахӀа геч ма ца до ширках. Ширканна цуьнах тоба даза иза веллехь. Амма и доцчун кхечу къиношна ша гечдо. Тоба ца деш дӀавиънехь, ширканний, керстаналлий геч ца до. Цундела ша дийна волччурла, ша динчуьра ара волуш къа латийна хуьлийла цо. Ширк, я керстаналла, я муртадалла башхо яц, цу ша дина долчу хӀуманах тоба дойла цо ша валле. Веллачул тӀаьхьа диллина долу ийманах, дохко валарх пайда хир бу цундела. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.